Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Pertama-tama, tanyoe pujoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana dengan kudrah, iradah, dan inayah daripada Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam 25 Ramadhan. Kemudian, rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, geutanyoe ureuëng mukmin udeb di alam donya nyoe memang seubeuna jih kon teumpat geutanyoe meuseunang-seunang. Pakon? Karena oleh Rasulullah bersabda bak saboh hadis nyang geuriwayat oleh Muslim, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Donya nyoe geupeugah lé Nabi glab keu ureuëng mukmin. Teuma dalam glab taduek adak seunang-seunang that. Lam glab tanyoe duek, dak peugah kamoe hayeue that lam glab, hana peue peugah. Ha, pakon geutakheun ureuëng mukmin glab lam donya nyoe, meunyoe tanisbah teungoh uroe akhirat. Ha, tanisbah keudeh untuk masa akan datang, nikmat-nikmat uroe akhirat teungoh hana bandingan. Hana bandingan. Ha, sebagaimana hadis nyang baleueh tanyoe deungoe padum-padum malam likot, ureuëng nyang cukup adeueb dalam donya nyoe geujhôb mantong siat lam syeuruga teungoh, keumbang tanyong pakriban kah lam donya roh jih, lam teunang tabi kheueh. Ya. Lam teunang tabi. Padahai lam adeueb tabi jih, lam bala tabi donya. Geujhôb mantong siat lam syeuruga, kiban geutanyong kah roh jih donya, lam teunang tabi. Nyoe dum takalon bandingan nikmat lam syeuruga singoh ngon geutanyoe bala seuumu udeb lam donya teutôp bandum. Maka jih ureuëng mukmin nyoe jeuet keu glab disinoe lam donya, tabandeng teungoh nikmat uroe akhirat nyang keukal abadi. Keumudian ureuëng kafé, "Wa jannatul kafir," peugah Nabi, dan jeuet keu syeuruga keu ureuëng kafé. Meunan cit geunisbah keu ukeue jih adeueb nyang teutab, adeueb nyang cukup brat, adeueb seulama-lama jih lam nuraka singoh. Mak tabandeng adeueb lam nuraka pakriban? Nyang mana donya nyoe adak dungkri that udeb jih, walaupun lagée glang lam uroe tarek, geukira syeuruga keu jih. Ya, ban tabandeng bala teungoh jih adeueb uroe akhirat. Maka kareuna nyoe kheueh donya nyoe kon teumpat meuseunang-seunang, tapi teumpat cari keuseunangan. Ha, teumpat cari keuseunangan. Ha, pakon Nabi kheun, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Ha, donya nyoe teumpat pula padé keu uroe akhirat teungoh. Jadi, pula-pula jih donya, uroe akhirat teungoh baru takoh. Maka jih donya nyoe kon teumpat meuseunang-seunang, tapi teumpat cari keuseunangan. Ya, untuk mita keuseunangan teungoh uroe akhirat. Pula ju padi tu inoe ilée, singoh uroe akhirat koh teungoh pajoh mangat-mangat lam syeuruga. Ha, maka kareuna nyoe kheueh, hék geutanyoe, susah geutanyoe, leubeh-leubeh seumayang taraweh, limong malam teuk lagée leupah treb mantong. Teuh habéh-habéh lé. Ya, mungkin limong malam teuk, mungkin leumoh laju tanyoe. Nyang keuh, udeb ureuëng mukmin lam donya lam glab. Nyang keuh adak seunang-seunang lam glab, pane seunang lam glab. Óh tabandeng ureuëng di luwa glab. Maka kareuna nyoe kheueh keusabaran geutanyoe, dalam ibadat geutanyoe, dalam hék geutanyoe, akan tacok teungoh keuleubihan nyang keukal abadi. Keumudian, keuleubihan taraweh teungoh malam nyoe, malam 25 Ramadhan, geuangkat oleh Allah daripada gobnyan adeueb kubu. Ha, geuangkat adeueb kubu. Ha, kareuna geutanyoe, ha, watée maté mulai lam kubu phon geutanyoe ka mulai adeueb. Tapi ngon keulebihan tarawih malam nyoe, ha, lagée peugah lé Rasulullah, ha, deungon ikhlas geutanyoe beuramal, beugeuangkat kheueh teungoh geutanyoe adeueb kubu. Keumudian malam teungoh, malam 26 Ramadhan, geupeuék uleh Allah keu ureuëng nyan pahala ukoran 40 thon ibadat. Nyan malam teungoh. Keumudian seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 24 Ramadhan, 2.636.000. Ha, 2.636.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.